Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Welcome to Rohingya Online Education. Aijja uggwá de asé sebok loi házir óiyi. Yar agottú de asé hom video uggwá mazé hoilam de, mani keep on, go on, continue, tinuwánor mani dhilla hán hoilam. Toi keep on, go on, continue inor mani óilde mani lagatar mani honó ekkán gorát táke de, híyanoré estemal goríbo. Zen niki, híte de asé fanná forát táke, híte de asé, bol kélat táke, mani lagatar mani híyan ekkán táke. Híbaré buzai faijjé mani ki, keep on, go on, continue, hín loi fua foribó. Osori keep on lekí dói gile oçá uttú gerund form loi leká foribó, mani verb ing loi. Go on lekíle ódde gerund form verb ing loi leká foribó. Ar continue zodi lekí dói gile infinitive verb loi leká foribó, mani to plus verb one loi leká foribó. Zen hoggwá example sai. He keeps on learning, híte de asé forát táke, híte forát táke, híte lagatar mare forát táke. Tar fore he goes on learning, híte de asé lagatar mare forát táke, ódde diniyan hotá dhilla. Diniyanor hotá dhilla. Osori ibáre continue loi lekí dói gile infinitive verb loi leká foribó. He continues to learn, híte de asé forát táke ódde. Mani lagatar mare forát táke, continue, keeps on, goes on. Mani tiniyanor mani dhilla. Yar mane de go on ore goes bana hoijje de mani, third person singular, he hoide ba third person singular de híyanolla. Tarfore ya past tense loi sai. He kept on learning, híte de asé forát tákito, mani lagatar mare forát tákito, lagatar mare forát tákito. Tarfore he went on, he went on learning, híte de asé ódde forát tákito, lagatar mare forát tákito, yar agottí continue gorát tákito de. Tarfore he continued to learn, híte de asé ódde forát tákito. Tiniyanor mani dhilla kintu estemal gorár mare forok. Continue loi ere odin wala forok. Odin wala dhilla estemal gorí faribo, continue hoide ba mare uggwá infinitive verb loi mani gerund form loi estemal gorí no faribo ibá. Tarfore asé they keep on teaching, tara de asé fáciki gorát táke, mani mockari gorát táke. Tara mockari gorát táke. Tarfore asé we go on playing, añára de asé kélat táki, añára de asé kélat táki, lagatar mare kélat táki de. Tarfore asé she keeps on cooking, híba de asé, rañdát táke, híba de asé rañdát mare continue rañdát táke, hámica. Toi keep on, go on, dinuwar mani dhilla, continue mani dhilla, ódde tinuwar mani dhilla. Tarfore asé Kamal goes on speaking, Kamal de asé matat táke, Kamal de asé matat táke, hoat táke. Tarfore asé he keeps on walking, híte de asé áñçat táke, híte áñçat táke. She continues to sew, mani she continues to sew. Híba de asé sílat táke, mani hoot, sílonor hoó de sew. Sílonor hoó de sew. Híba de asé sílat táke, lagatar mare gorát táke de ham. Honó ekkán lagatar mare gorát táke, mani híbare keep on, go on, continue tinuwala fua foribó, kintu estemal gorá forok.